Bigo. Abaana bato. Yes, Mr. Mushana. Mubeere n'empisa. Yes, Mr. Mushana. Mubuuze abazadde bammwe. Yes, Mr. Mushana. Temuvuma abantu ku kkubo. Yes, Mr. Mushana. Nyowe tata aratera mama nawe. Eh, tubaniriza nnyo turi wano ne ah, turi hanuya na Madrat and Chiko Yeah. Ah, kandi ariko turirira show yabo ibareta nseko buseko kandi ariko bari kucelebratinga n'emyaka ikumi bari omu kintu eki ekya comedy ekyokushesa abantu mwana ogu mpaha eh, yija na tata we we bari kumurakuratira cyane Ah, nandenda kubashabaho oherezeho abantu ekyererezi tujye aha Nkore Media. Ankore Media. Nkore Media. Nkore. Eh, oherezeho abantu ekyererezi ekiri aho ahari ah, Aditi izooba ry'Okwamukaaga. Kibaheereza. Ah, reka mbagambire eki tuze okubashasha mujje tuseke mujje tunyumirwe muli baganda baffe muli bazadde baffe muli bamama baffe tubaagala nnyo Mubadde Abaana naffe bayizi. embalala, eh. Olina abaana. era abaana mujje n'abaana mujja kubaawo kuba bouncing castle gyeziri ziizino Namba abamu muzadde embalala. Erimu abaana abakufaanana. ninamu abaana embalala Eh, babi mujja tunyumirwe kigera kuba kyakabi nnyo Kabalega kigera kuba more than aha, five. kati ngenda kukowoola upcoming aba- comedians bagenda beerayo kabalega ngenda kukowoola ab'e Kabale Eh, bako- naye ngenda ku- kwogera mu Luganda Ehe. nga bw'obavunuula mu bulungi mu Lukiga Kigo. Kale. Ah, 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 abantu bafuka abarungi abantu eh, abantu bitu abarungi eh, turi wano embarara netuli omu mbarara turi omu mwoyo gw'okusheka already netuli omu mwoyo ah, okyusiza Eh, turi omu turi mu mwoyo gwa kuseka tuli omu mwoyo gw'okusheka turi kushaba ngu mwoze nkaito mukuube ebigyere n'ebitenga tubagamba mwambale engatto mutekemu ebitenga baana mubikome ekiro ky'Okwamukaaga mube muri aha Mbarara ha Adit Mall. Eh, ekyo olw'omukaaga mubeerewo embarara ku Adit Mall mwije na ba nyoko na basho mujje n'abamaama Jangu bamwe ne nnyoko n'abaana. kandi muteebwa kusiga mwashaba Mukama na Yesu. Ekyo Bigo. Abaana bato. Yes, Mr. Mushana. Mubeere n'empisa. Yes, Mr. Mushana. Mubuuze abazadde bammwe. Yes, Mr. Mushana. Temuvuma abantu ku kkubo. Yes, Mr. Mushana. Nyowe tata aratera mama nawe. Eh, tubaniriza nnyo turi wano ne ah, turi hanuya na Madrat and Chiko Yeah. Ah, kandi ariko turirira show yabo ibareta nseko buseko kandi ariko bari kucelebratinga n'emyaka ikumi bari omu kintu eki ekya comedy ekyokushesa abantu mwana ogu mpaha eh, yija na tata we we bari kumurakuratira cyane Ah, nandenda kubashabaho oherezeho abantu ekyererezi tujye aha Nkore Media. Ankore Media. Nkore Media. Nkore. Eh, oherezeho abantu ekyererezi ekiri aho ahari ah, Aditi izooba ry'Okwamukaaga. Kibaheereza. Ah, reka mbagambire eki tuze okubashasha mujje tuseke mujje tunyumirwe muli baganda baffe muli bazadde baffe muli bamama baffe tubaagala nnyo Mubadde Abaana naffe bayizi. embalala, eh. Olina abaana. era abaana mujje n'abaana mujja kubaawo kuba bouncing castle gyeziri ziizino Namba abamu muzadde embalala. Erimu abaana abakufaanana. ninamu abaana embalala Eh, babi mujja tunyumirwe kigera kuba kyakabi nnyo Kabalega Kati, kigera kuba more than aha, five. kati ngenda kukowoola upcoming aba- comedians bagenda beerayo kabalega ngenda kukowoola ab'e Kabale Eh, bako- naye ngenda kwogera mu Luganda Ehe. nga bw'obavunuula mu bulungi mu Lukiga Kigo. Kale. Ah, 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 abantu bafuka abarungi abantu eh, abantu bitu abarungi Eh, turi wano embarara netuli omu mbarara turi omu mwoyo gw'okusheka already netuli omu mwoyo ah, okyusiza Eh, turi omu turi mu mwoyo gwa kuseka tuli omu mwoyo gw'okusheka turi kushaba ngu mwoze nkaito mukuube ebigyere n'ebitenga tubagamba mwambale engatto mutekemu ebitenga. Mwena mubikome ekiro ky'Orwamukaaga mube muri aha Mbarara aha Adit Mall. Ekyo Orwomukaaga mubeereho e Mbarara ku Adit Mall. Mwije na ba nyoko na ba sho. Mujje na maama bamwe. Jangu ne nyoko n'abaana. Kandi muteebwa kusiga mwashaba Mukama na Yesu. Ekyo. Mukama ne Yesu atukulembere.